Ar gyfer yr arbrawf hwn, bydd angen y cynlinol arnoch. Silindyr mesur 10 cm3, silindyr mesur 5 cm3 ar hugain, flasg onigol 250 cm3, pabr gwyn gyda chrwys wedi marcio arno, amserydd, 1 mowr asid hydroclorig, thermomedr, hydoddiant sodiwm thiosylffad ar dymheredd o 5 gradd Celsius, hydoddiant sodiwm thiosylffad ar dymheredd o 60 gradd Celsius. Mesurwch 5 cm3 ar hugain o sodiwm thiosylffad poeth. A'i arllwysi mewn i'r flasg onigol. Cofnodwch dymheredd yr hydoddiant. Gan defnyddio'r silindyr mesur 10 cm3, mesurwch 5 cm3 o'r asid hydroclorig. Trellwch y flasg i gymysgu'r cynnwys a rhowch ar y grwys. Dechreuwch yr amserydd. Edrychwch i lawr ar y grwys o uwchben y gymysgedd. Stopiwch yr amserydd cyn gynted ag y bydd y grwys yn diflannu a chofnodwch yr amser. Ar 30 gradd Celsius, cymerodd hi 2 eiliad ar hugain i'r grwys diflannu. Dyma olyg uwchben o'r adwaith yn digwydd. Sylwch sut mae'r grwys wedi chuddio wrth i sylffwr gael ei gynhyrchu. Ailadroddwch ar gyfer sodiwm thiosylffad ar wahanol dymereddau. Gellir gwneud hyn drwy gymysgu gwahanol gyfrannau o hydoddiant sodiwm thiosylffad poeth ac oer. Y tro hyn, roedd gan yr hydoddiant sodiwm thiosylffad dymeredd o 15 gradd Celsius. Pa effaith ydych chi'n meddwl y bydd hyn yn ei chael ar gyfraith yr adwaith? Ar 15 gradd Celsius, cymerodd 95 eiliad i'r grwys ddiflannu.